Hola, soy la doctora Ivonne Orbegoso, odontóloga neuromuscular, y hoy te quiero decir que tus dientes deberían durar toda la vida y no desgastarse. Sin embargo, el bruxismo es una condición destructiva. Masticar y comer normalmente no causa desgaste o daño a los dientes. Sin embargo, si sufres de bruxismo, estás ejerciendo una presión inadecuada sobre tus dientes de encías. Durante el sueño, no existe un mecanismo de retroalimentación para decirle a tu cerebro que te duelen los dientes debido a una excesiva presión. Por lo tanto, podemos poner hasta 40 veces más presión sobre nuestros dientes mientras dormimos. No es de sorprender entonces ver muchos daños a nivel de los dientes. El signo más común de bruxismo son los dientes frontales desgastados o más pequeños. Sin embargo, en casos más severos, vemos signos de grietas en el esmalte, afracciones, es decir, desgaste a nivel del cuello de los dientes, recesión de las encías, sobrecrecimiento óseo, cúspides rotas a nivel de las molares y daños en las restauraciones, sobre todo restauraciones que se pierden, puentes y coronas fracturadas. Pero con nuestra ayuda podemos evaluar tu caso y dar solución a este problema. No te olvides de escribirnos en los comentarios y consultarnos todas tus dudas.